Гьаб тӀоцебе гьадин. ТӀоцебе гьаб битӀизабула регьаги. Гьаб бакъ ккола кӀиго-лъабго къоялъ. Цинги бакъ ичӀого сабираса гьавула, цинги гьаб. Гьале гьаб гатор гьавра буго. Гьаб цинги сабирасаги гьабун, гьадинаб кӀудияб ящик буго. Гьеб ящикалда жаниб тӀола гьаб. Гьалда тӀаде тӀола гьадинаб регьа. 20-ги 30-ги ведро. Гьеб жо тӀункӀула гьаниб гъоркье. Гьадинаб занзан гӀадин. Гьале гьаб регьа буго. Гьаниб жаниса цинги 20-30 ведроялъул щуго-анкьго ведро гуро тори бачӀулан. Гьеб сабираса гьабула гьадинаб расалда жаниб щуго ведроги тӀамун, цӀаги бакун, цинги вахъула. Гьаб жо цӀамищ гьаб? Гьале из него получаем вот такой сорт белый. Это гениальная работа, друзья. Из песка, да. Из песка, чтобы горцы сами соль готовили, я впервые вижу такое. Это какой район у нас? Болховский район. Болховский район, да? Болховск сила. На самом деле это из песка, чтобы соль делали, без всяких фабриков, без всяких заводов. Пусть Аллах будет вами доволен. Вот, кинаго после всего, вот.